How una dey, my people? Welcome back. This is my boy, Ige Adams Link. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my celebrity local man here with me. Yeah. And of course, you can see how the protest is going. You know, that is one of the most trending matters now on social media, and I think we can just contribute our bit as we go. So we have seen that the people who are protesting are the people also telling people not to protest. Yes, yeah. You understand? They are the one protesting and also telling people not to protest. The few people we have seen actually protested, if you see them, they no dey more than two or three for the central. The other one, they say, okay, they protest for north, they protest for deep Oyo State, all those places. Even my own village sef, I no understand. They protest for your village? For where? Everybody, whether Yahoo Yahoo boys just fool there anyhow. They just dey enjoy themselves. Money dey flow for your town. You understand? They just dey enjoy themselves. Una no dey protest. Nigeria no concern there. Well, but now we don see say, of course, the threats. Let's talk about the threats. You see, Agbero dey threaten. Then we see traditionalists dey threaten. You see chiefs dey threaten. Kings dey threaten. Mothers, queens, mothers. Queens dey threaten. Mothers dey threaten. Even housewives even dey threaten. Oga of them, patapata. Uniform personnel dey threaten. Politicians o, dey threaten. Dey threaten. Then policeman dey say, come, let us dialogue first before you go protest. Policeman dey show of force. NDDC, no, civil defense don dey carry gun, dey do show of force. Army officers, that one dey threaten. The truck for everywhere. Truck full everywhere. Then ministers dey threaten. Commissioners dey threaten. Presidential aides. Oga patapata. Presidential aides wey dey dey under president. Okay, make suppose face forward. Dey threaten. In fact, we never even see president threaten. Militants dey threaten. Yoruba agitators dey threaten. Dey threaten. Northern groups dey threaten. So tell me, who dem dey threaten? You ask me, Baba, na God go ask. Who be the specific group make talk say na dem be the head of this protest, make dem dey threaten? Why are they afraid? I've never said that like this. But see, I don't know if this is the actual way to go, because I believe there is a way for you to, I don't know, they bring this idea of show of force. For side the wisdom, you can draw them, draw us close. Nigeria, what we need is love. If you check, Nigeria no dey ask for too much. What we need is somebody who gets that heart to love. Make politicians like this country. Make them love this country. Just love it. You know wetin I even notice? Na yesterday I just sit down reason the matter. If you say our president don address this issue, if for no reasons, or the number one, the marketing of the protest myself na from government. Take it or not. Our people on inside, I no even sure say e reach 10% inside. The many 90 na government dey do am. So apart from that, hardship or non hardship, by the time I cry out say, "Papa, I dey hungry o," and my papa come say, "Ah, no worry, local man, I will see, I will soon eat." I still dey find way to settle na money. I dey find way to, that man wey owe me money, I wan collect am so that we go buy food, stop, we go chop. You know, hungry still dey catch me, but I go still believe say, man, maybe in 1 hour or 2 hours time, Papa go collect credit come give us food. Now, Papa, we dey cry say we dey hungry, Papa throway face. Come tell say we no get papa. And no be all children for house be gentle, as some gents too, some na agbero. Papa wey no go give up food, he too no go sleep. So because I believe if you say they don address this thing, that first week, this protest of a thing for no reason. Come on, talk to your people. Okay, you claim that these people put you here. Talk to them. If they no want you, they no put you there. Talk to the people. This is why things are like this. This is why. Okay, when I give me a few months, when I give me a few years, im daughter say when they give am 3 years, e don use one, e make two. Okay, when I give me remaining 2 years, then the remaining 1 year go take am do balance and comot if you wan comot. So on a very good day, at least the one wey wan listen go listen. And some people dey wey a guy you, na politician all of them be. The guy you go convince with sweet mouth, I will believe in you. I don forget say me, we don meet your type before. But everybody just lock up. Come there say who wan kpai kpai. And in a, how many people don commit suicide because of this hardship? So the matter just dey like say everybody just dey on their own. No leader, nobody wey go caution anybody, nobody wey go like say, okay, sorry, we know. Draw As in, everybody just dey. If anybody wan draw close, I talk say we understand. The person go make speech like this. The speech man dey hear so far. We understand the economy hardship is not only in Nigeria, that one dey. And we believe that the protest is being sponsored by opposite political body that are not happy that we won the election. I don't understand. That means you say you understand the economy different something. At the end of your statement, you say the protest na opposition na dem dey do am. Then you go see one go talk say, we understand the economy, but this thing na general problem. Then we go hear other one talk say, we understand the economy something, but give my father 3 years before you complain. Before you complain. Some go even wan make speech. They go travel comot for Nigeria, go outside country. Go for there, say Go dey, go dey. You dey Yankee. They tell me say, ma calm down, say food go soon come. Why you no calm down with me here? So that kind of thing, the first talk wey you talk, you make it, the job is say, in a normal language, our leaders no love. Because by the time you love your children, take it or not. You get how you talk to them, and they will feel am. Take it or not. You confuse us. We all dey say hungry, hungry. Na me go see say, as I see me, we go give Baba small time now. See, na Baba get plan for us. But now Baba is not saying anything, and hungry dey kill me dey go. So it means I no get hope now. Then I say man no talk. Bro, you see, I think, yeah, this is what I want to chip in. Tinubu need to warn everybody around him. Understand? Be careful of the kind of words you use. Apart from that, when he too come out, come talk. He go come outside, come talk. When? Wait, see. Let me. I no go fit ever compare Tinubu to so far. Oh, me, I no see lie. Interacting. I no go compare Tinubu with Buhari. For that one, even me, I know that one. I no even compare Tinubu with Jonathan. I know that one. For interacting with the citizens. So he dey talk. So let me just give another benefit of doubt. You understand? When people don talk this kind of matter now. But then, he need to caution his aide and everybody around him. Do not jeopardize my, what do you call am? My regime. Be caution with your mouth. If you cannot respond to public, you no fit handle insult. Leave my cabinet. You understand? Because na because Gaddafi come outside call him people rat. Gaddafi that was, now they know say he's great, he's a good man, and now they know say he's a good man. But make we no forget, he call the people rat. And that one scatter everything. You understand? And that one scatter things. Kenya too, na he talk, na he scatter things. Now nobody want to know whether he was doing the right or wrong, right thing or wrong thing. Everybody vex now. See, and if you will also check, just maybe president also warn them too, in a way, be like, see, if una allow this thing blow out of proportion, una see wetin happen for Kenya. Me I for dissolve, make Kenya dissolve all of una. I go dissolve all of una, give una to the vultures make dem chop. Maybe all, that's why all of them, all their own, they host, It's possible they use their influence. Tinubu don warn them. That's what the market is printing. Tinubu don tell them, see, I no go talk o. I believe he do am. No, as they behave. I no go talk o. I believe say he do am because if you na go suffer am. The threat is plenty. Because when all of them like this, una go suffer, I go block, no flight go move. I will ban all flight. Una go suffer am for here. We dey here together. Dey here. Maybe just tell them like that. Who knows? He say, una dey do, make una dey do until this thing. Before you know, na everybody carry camera put. Everybody carry camera, come don dey talk. Carry mic, some carry phone dey type. Some, okay, let's talk about our traditional rulers. Chairman. So our gods don dey work against us now. Our gods no dey hungry. So now, you want me now make I go, maybe tomorrow now, about 1 year, I carry kola nut. Come go give the gods. Go give gods? Which gods? Wait, Nigeria, no, the question is, Nigeria give me kola nut to come give you. No be when I get chop kola nut for Nigeria, na I go come give you kola nut. Even if the country come better tomorrow, this is a lesson to us. Abandon them because they dey use them. They are using them big time. Using them. Because if you check it out, they didn't come out all this while. Why be say na when they do meeting with them, with all the chiefs, with all the kings, you know, from king to chief, from chief to traditionalist. Why you dey give money to person wey no want you to talk? Ah, why are you giving money to person wey no want to? I never see town crier work before for a very long time. Baba, na for film I dey see am. But he work. He work for Lagos recently. He work for Lagos o. This one, they dey tell you say they born you well, come outside, anything wey your eye see. They say this one na threatening. They say parents, hold your children for house o. If they come, our own, you know, since our old people, make them support. Even though I no support protest, you understand? Even though I no support am, but come on, man, which kind of, okay, which person get integrity for this country again? I no sure say dey. Our professors, they dey use them, they do election rigging. Our educated people, make dem read business, economics, ICAN, ANAN. They are criminals. Who? Our imam and pastors, all those people. Wait, e best they keep quiet this time. No, no, the best they don't keep quiet o. They keep quiet. Which one talk? Eh? No one. Anyone wey talk now go collect. No, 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 no one don talk. Anyone wey talk, the best way wey dem just keep quiet like that. No one, but some still dey talk. But you know wetin Like CAN, like CAN come outside. You talk about Yeah, CAN, Christian Association of Nigeria, they come outside. They say there's no need to protest. Search am for you. They say there's no need to protest. But the thing be say, Wey dey dey their day o. You know wetin this country need? If Nigeria, all those things are supposed to dey teach us sense, but it's still crazy say Nigeria youth, ah. Even the so-called Nigerian youth, The Nigeria youth, na dey pain me pass. Out of 100 like this, only one person I get sense. Out of another 100, only one person. That's why I say out of 100, na 10% get sense. Ah, ah, that one. See your young boys. Agbero. Agbero. Well, Agbero, you know, feel like the Agbero make e try, make e try well well, come get social media followers and everything. You know, still two Agbero make we know. Okay. Make dem first dey Agbero before dem come kind of like upgrade small. How you see them, and dem no still the same Agbero. They dey the blood already. We know say Agbero make don get billions. I still behave the same Agbero. You understand? You understand? In this world, na money be the ruler. Money, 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 money. And if you get the money, you are automatically part of the people. But the question now, man, that money wey they give them now to do all those things they are doing, then if they dey collect am, they dey think say the money go finish, or they no dey think of tomorrow. Because na the question man ask one man before that election. I'm talking general, people wey dey pay for just to come out and do all this. Okay, all those women too. Women, I'm talking generally now. But get one woman. Imagine me collect, for example, I collect 50,000 to condemn the other side of the story. And the story man dey condemn na for my own good because I get children. Now, that 50,000 now, how many weeks or how many months or how many years I wan spend am? If the money finish, I no go back to where I dey before. Poor people. Why we? The reason why there's a big difference between rich and poor. Poor. It's because of the future. Poor person dey eat and finish now. No dey think of tomorrow. Rich, dey think about the rich go sit down here. E dey enjoy o. E dey think about 50 years. Poor person, if e think about tomorrow, alhamdulillah. E try. E try. E try. Somebody who is, no, no be God destiny am. Who don destine himself to live in poverty all throughout his life. Understand? All throughout his life, he has destined himself to live in poverty all throughout his life. The rules and regulations about world, about how you go take succeed for life, about how you go take become more than an average people, you no fit follow am. That is why when you see that 5 naira, you don't see nothing else except that 5 naira. And when you get that 5 naira, you don't see nothing else except how you go take spend am now, now, now. Now your eye come dey. If you give 100, 1 million to a agbero man, many of them, na only 1% go think about the punani wey wan go knack, wan go mami. Miami. Wan go mami, wan go drink shepe. They finish am that day, that day. Tomorrow, eye clear. Eye clear. And e no go learn lesson o. E will never, e no go ever remember yet. Agbero no dey remember yesterday o. If you give agbero money today, and you think say e go remember yesterday, na only few go remember, okay, give me yesterday. Okay, give me day before yesterday. Okay, now you never give me today again. But if you give me that other day, 4 day, ah, you never say give me now. Fifth day, try and no give am. Make you pass that place. Wetin worry you? Wetin worry you, Oga Abba? Na every day we dey come here, you no dey settle. Wetin I settle you now? So, man, because on loyalty. If you see all these group of people coming out, from the traditionalists, from to the women, to the agbero, I believe, which I dey, I believe say they, all of them, they pay them. Because no fit talk, tell all those elderly men wey dey tie white wrapper, dey waka for street inside sun for free. Shey you say e don tey make we move on. So the question be say, no protest, no protest. What are they doing? No protest, they dey protest o. Their own protest is allowed. You can protest. You can protest against protest, but you cannot protest. Protest, the normal protest. You are free to carry placard now. No to protest, wallahi. You for here waka reach head office, even enter president room, they will allow you. But carry hunger dey. They go pick you. The way you go collect, eh? Your mother go even tell you who send you. The only reason I don find out be say Nigeria never ready. You know, we dey talk am, you talk am that day. We never ready. See, We never ready. See, I Hungry know, never wipe us out. I see. I no dey support unplanned protest. Unplanned protest is dangerous. Na unplanned protest dey bring total destruction. I don pray for it, but in some most time, if you plan am, No dey work. E no dey work. But why you guys, government don give options to Nigerians to feel like, maybe people, make dem know, Nigerians no wan fit protest o. I no know who bring this date come. Who bring this date come to protest? I no know that date come out. How the first August come outside? The first date was 28 now. 28, 29. Now we hear. Now we hear. Who come postpone am? Na im dem post, dem say June, August 1st. Who dey postpone this thing? Who dey set am? Now, you people are only giving those people make dem no even get head to protest. If you plan protest, e no dey work o. Yeah. Because only the threat no go make am work myself. No be people dey no wan protest. Even though you wan protest, only the threat. No, even though if the few people wan comot, only the threatening no go make them comot. I expect the police, if few people wan comot, police go guide them, safeguard them, make them go where they wan go, come back. Because, forget, I never know one protest. You know me. Understand? And I no dey join. Let us fit dey. No, that day we just play go town, we side town. You wan play go town? I dey my house. You know wetin dem tell you? They say 4 o'clock coffin. You know, we will go. I said that I go my work or I dey house. Wetin I go do there? My mama call me, warn me. No comot o. So carry on hunger dey protest. One useless youth, me, no, no, no. The day by your side. Carry hunger dey protest, but carry knife for pocket. No, I no say when you go protest o. Go do wetin there? Go just go inside town be. I no dey see. I'll go work. Wetin concern me? Maybe town fine when you fine. Town dey always fine. So thank you guys for watching. Your boy Adams Link. Catch you next time. Peace.